Предприниматель ӗҫне кӳлӗнме пурне те пӳрмен. Пуҫӑнсан та аталанма ҫӑмӑл мар. Мелне пӗлсен, тӑрӑшсан ҫитӗнӳ тума пулатех. Шупашкарти «Инвол» пӗрлешӳ ҫакна аван ҫирӗплетет. Ахӑр самана килет те каять, пурнӑҫ малаллах тӑсӑлать. Хӑйсен ӗҫне пуҫарса усламҫӑ пулса тӑнисем ҫакнашкал йывӑр тапхӑрта нушине самай кураҫҫӗ. Усламшӑн ҫӑмӑл мар вӑхӑтра 1995-мӗш ҫулта Вениаминпа Ангелина Федотовсем «Инвал» пӗрлешӳ йӗркеленӗ. Хӑйсем те сывлӑх енчен хавшак пулнӑран ҫавнашкал ҫынсене пулӑшас тӗллевпе чӑмӑртанӑ предприятие. Ҫавӑнпа та ӗҫе ытларах сусӑр ҫынсене илнӗ. Мӑшӑрне ҫухатнӑ хыҫҫӑн та Ангелина Юрьевна пӗрлешӳ тилхепине ҫирӗп тытса пырать. Ҫултан ҫул ҫӗнӗлетсе пыратпӑр, ассортимент пысӑкланса пырать. Малтанхи ҫулсенче пирӗн УАЗикпе газ автозапчастьсем кӑна пулнӑ. Халь вара пирӗн пысӑк спецтехникӑсем валли, тракторсем валли запчастьсем тата иномаркӑсене те обеспечивать тӑватпӑр. Паян «Инвал» пӗрлешӳ ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Республикӑри васкавлӑ пулӑшу паркӗнчи тимӗр утсене те пӑхса тӑрать вӑл. Кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе тивӗҫтерет. Республикӑри пысӑк предприятисем трактор, агрегат завочӗсем, химпром, Чӑвашэнерго, техника пайӗсене кунта туянаҫҫӗ. Запчастьсем патне нумай ҫул хушши ҫакӑнта ҫӳретпӗр эпир. Кунти халӑхӑн ӗҫлени килӗшет, килӗшет. Отзывчивый, отзывчивый. Канмалли кунсенче те, праҫник вӑхӑтӗнче те яланах килме пултаратпӑр, яланах килме пултаратпӑр. Предприяти спорт аталанӑвне пысӑк тӳпе хывать. Кунта ҫулсерен волейбол турнирӗ иртет. Шкулсене, сыватмӑшсене, спортсменсене, сывлӑх енчен хавшак ҫынсене, пултаруллӑ яш-кӗрӗме пулӑшма та манмаҫҫӗ кунта. Чӑваш Ен экономика аталанӑвӗпе пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министерстви ялан пулӑшса пынине калать Ангелина Федотова. Вӗсене питӗ пысӑк тав. Вӗсем пулӑшмасан пирӗн йывӑртарах пулатчӗ ӗҫлеме. Питӗ нумай кризиссем пурӑнса ирттертӗмӗр. 95-мӗш ҫултан уже миҫе 4-5 кризис пулчӗ уже дефолтпа шутласассӑн. Ҫавӑнпа агентство ҫав пире пӗчӗк предприятисене пулӑшса пынӑшӑн вӗсене те питӗ тав. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Юрий Марков.